Rhaid i mi ysgrifennu'r ddarlith hon cyn cyhoeddi ystadegau'r cyfrifiad a fuell llynedd ar y Cymru Cymraeg yng Nghymru. Mi rhaid dybiaf y bydd y ffigurau a gyhoeddir cyn hir yn sioc ac yn siom i'r rheini ohonom sy'n ystyried nad Cymru fydd Cymru heb Gymraeg. Mi rhaid dybiaf hefyd y bydd terfyn ar y Gymraeg yn iaith fyw, ond parhau'r tueddiad presennol tua dechrau'r 11 ganrif ar 20 a rhoi bod dynion ar gael yn Ynys Prydain y bryd hynny. Dyna felly lwyddo o'r diwedd y polisi a osodwyd y nod i Lywodraeth Loegr yng Nghymru yn y mesur a eilwyr yn dde-ddyfuno Cymru a Lloegr. Oedd yna deimlad ffyrnig iawn fod pob un ond un wedi bwrw pleidles i wrth sefyll Tryweryn a gwrthod Tryweryn, ac oedd hwnna ddim yn gwneud unrhyw synwyr. Oedd yn dangos mor ddiymarferth oedd Gymru i frwydro dros unrhyw fater o egwyddor. Oedd e'n ddigwyddiad bod Saunders Lewis yn dod i siarad ar genel, ac oedd e wedi creu rhyw ysbryd newydd yn bobl ifanc, ac o'n i'n ifanc amser hynny. Gwrando ar y ddalus radio enwog, Tynged yr Iaith, a gwrando ar y llais bach main yma, yn dweud drwy ddilliau, chwildro, mae llwyddo ac yn y blaen. Ac oedd hwnna'n apelio at ei raddau. Oedd lot o egni, oedd e fel y Big Bang fel petai, oedd chi. Oedd lot o egni wedi cael ei ryddhau ac bethau eraill wedi tyfu. Ac wrth edrych yn ôl ac yn edrych ar y sefyllfa heddi, chi'n gweld bod popeth wedi digwydd, bron popeth wedi digwydd, yn y 60au. Oedd y cyfnod ymhlith myfyrwyr yn gyfnod eitha radicalaidd. Un peth, enghraifft, o sôn am y cefndir protestgar, oedd yn y cyfnod ychydig cyn 1963, oedd yna gryn dipyn o protestio torfol wedi bod yng nghyswllt yr ymgyrch yn erbyn arfogi niwclear. Yn arbennig felly, oedd yna gorff yn Lloegr yr enw Pwyllgor Cant wedi dechrau cynnal protestiadau torfol. Felly, doedd y math yna o protestio ddim yn gwbl newydd, roedd o yn rhywle yn y cefndir felly. Roedd chi, roedd rai fod yn ymwybodol o bethau digwydd yn America er enghraifft, roedd chi, y bobl dion yn protestio. Dwi'n cofio pryd oedd Martin Luther King, I Have a Dream, I'm sure. Ac oedd chi bobl fel Bob Dylan, Blowing in the Wind, roedd ni'n gwybod y cynnaion yna. Felly roedd yna ysbryd gwrthryfelgar yn yr awyr. Ond dim ond ar ôl mynd i Aberystwyth fi'n credu, nes i wir sylweddoli bod 'na Gymru arall i gael, chi'n gwybod.